puas tau los mus noj ib nti fawm seb qab li cas na. Qhia fawm thiab tsis tau fawm noj tseem chim siab thiab tseem yuav luag sib ceg. Tub pom ne, zoo nkauj tshaj li. Cas peb nab kho dlawb peb zoo nkauj tiag hos. Zoo nkauj tiag ne. Nyob zoo cov phooj ywg. Yus tsis zoo los yog yus nab ntau ntau hov khaub dluav li ntag yus zoo zog tau yog. Na, peb hnav cov khaub ncaws no zoo li no. Peb kuj zoo nkauj los zoo nkauj haib los haib ib co kws kaum muag ces ua zis tsuag hauv pliaj ua zis liaj. Kaum muag ces sawv mus ua zis tsuag hauv pliaj ces tuaj mus qhib ib zis ib zis liaj lawm thiab lauj. Ces kuj caum peb thiab na. Tab sis txawm li ntawd los peb nyuam qhuav tau cov tsoos no hnav tshiab tshiab yog thawj zaug zaum no xwb nws zoo heev ne yom. Zoo nkauj tshaj cov me phooj ywg. Zoo nkauj thiab. Haib tshaj li os. Zoo nkauj tias tshaj no muaj ib co txhais tau loj loj na yom, txhais tau loj loj ces peb yau zog ces peb hnav tsis tshua taus nyob rau sab. Nyaj, yog koj tsis kuaj ces los tom no. Lawv thiaj pom peb cov, lawv cov qo puj ua tub si mas. Peb coob heev na, peb hnub no ces peb tuaj si tom no ces lom zem heev thiab, tias muaj muaj kwv vim no tab mas peb yog ib co Hmoob nyob tuaj lub zog tuaj xwb na, es peb mus ua si deb deb pem roob tej ua xwb peb kuj los tom no, los tom no, los nrog kuv sawv ua ke no na. Xyuas kuv lub sij los tau. Tus no yog kuv tus nyaj ntxawm thiab na yom. Kuv los deb deb los tab sis kuv los zeem tau ib co nyaj thiab kuv los pab tau ib co viv ncaus siab zoo zoo hlub hlub kuv xwb na. Nej cov nyob tom qab nej txhob txhawj kuv li os. Li ntawd mej txhob txhawj nws thiab, mej kuj noj mov los rau rau siab no, mej thiaj li zoo siab yam peb na. Ob tug no puav leej yog ob tug nyaj cov xeem Yaj na yom, ob tug no yog kuv tus niam laus xeem Muas. Tab sis lawv yog Hmoob Muas tab kuv tawv heev os, tawv yam lub pob zeb li os. Tsis muaj li na. Xeem Muas xwb. Ua cas me na, ua cas? Caum peb thiab. Lub sij hawm peb nrhiav tuaj ua ke no mas yog ib lub sij hawm nrhiav tau nyuaj nyuaj kawg nkaus peb thiaj tau tuaj ua ke no na. Yog nej los pom peb tseem nyob ib pab pab hais lus li no los txhob xav li cas rau peb na, rau qhov tias peb yog ib co niam tsev xav xav nyob ua ke li no txhua zaug thiab tab sis mas peb khwv khwv na yom, khwv khwv tus ua liaj teb los ua, tus coj me tub me nyuam los ua, yuav muaj kuj coj thiab na yom. Ces hnub no mas zoo siab tshaj thiab zoo sij hawm tshaj plaws, peb tau tuaj ua ke mas zoo heev na. Hab tseem hais cov lus tsis tshua zoo tom koj tuaj, tsam peb poob a los. Peb tsis tab tom xav tswv yim hais lus Thaib duab na. Nim cab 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 mus nrad tuaj rau chim heev niam laus. Ntuj txawm los nag los peb yeej sov siab lug, peb tsis txhawj li, peb mas plhws plab. Ntuj los nag los peb kuj tsis los li na, peb ces ntub kiag plhws kiag, kuv tsob plaub hau kuv tuaj tuaj tsis ntxhov ntxhov tab kav liam, tsam tuaj txog tom roob no ces kav liam li na. Tsam no nag twb los lub puav lub puav ntub plhws rau twb pw pw niam laus. Yog kawg, tuaj nplias nplias li ib chim yog tias tsis nplias ces peb mam tuaj kub nco. Ua yam tias cov kws peb chim hau hau cawv mas muab cawv pleev. Ua cas nram hauv los, nram hauv zoo nkauj puas yog? Los ntawm no, los ntawm no khaj tshaj li hnub no. Yuav tau vauv lawm thiab na. Kuv mas siab siab txij yam niam nyob na. Kuv peb tus ntxhais ib tug tim ub ho ob tug ntawm no tsib txig zaug lawm, hnub kuv tib xyoo tau vauv mas ntshe peb tug vauv nkaus mas xyov lawm. Ces ib xyoos tau peb tug vauv ces kuv mam koj mam faib kiag ib tug rau kuv, faib ib tug rau koj yom, koj tsis muaj na yom. Faib ib tug rau koj. Ntawd mas kuv kuj zoo siab txais tos koj ib tug me ntxhais thiab os. Nyob lwm hnub yog muaj txoj moo li kuv kuj mus yuav kiag koj rab me ntxhais tim ub los ua nyab xwb. Rab me ntxhais tim ub mas ntshe kuv ob peb hnub ua niam tais seb wb puas haum tso yom. Tsis haum ces nqhis kev cuav tas rov qab hais li ntawd xwb mas. Cov nqhis tas zoo tas ntawd cov li yog cov haum. Ob niag kheev kheev luag li wb no tej tas nyaj them tag kuj yuav rov qab zoo heev cas. Kuv mas kuv yog ib tug tuab neeg heev heev os, tab sis mas kuv tshev kiag hais kiag xwb na. Hais tim ntsej tim muag lawm cov no na. Tsis tias hais tom pob tw, hais kiag ntawm qhov ntsej qhov muag thiaj li hnov zoo na. Hais ntawm qhov rooj xwb tsis yog hais puag nram qab zog li na. Peb txaj nqus rau koj niam tus sib pab. Koj ua tsi? Koj muab nyiaj los? Koj muab txheeb nyiaj los? Koj auv yog muab me kho me rau nab auv. Me ua zoo zoo rau nab auv ha. Saib li no cov pij no no muaj tuaj ua li sawv hais los. Peb hnav kiag tshav ntuj ces nws rov qab qhuav kiag mas. Hais tias hlob hlob ces peb mam nraim ces muab lub tsev hov mas. Es ua no, saib na, es ua no thiab. Yog ua no tsis tau li, ua cas no? Ua cas tsis pom tshiab li, pom dub dub xwb. Ua laus, cov qas tsis muaj cov no puag pleev nqaij ci tod. Cov no yog kuv, tsis ntsib li. Ntsib xwb, ho cov thaj ko yog kuv yuav tuaj tuav qab. Kuv hais tias ntshe tawm rub yog cov kws cov pleev ci. Koj tus neeg koj paub tias tuaj tshov taus xwb mas nyob nram tsev thiab. Kuv muab rau ib co kuv siv tau os. Txeej kiag ces nws twb quaj xwb. Tus cia txhob muab mas rau xwb. Muab lub koj. Saib mas no qhov num tas mas yuav txeej maiv lauj tus neeg ko. Me ua ib pliag na, me ua ib pliag na. Ua no los tsis tau thiab ne. Txhais tes kua tau lug lug cov ko tsom ntsuv kas puas pleev hov koj lug ko. Koj mas dawb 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 mus nkaus dawb dawb xwb os. Kuv twb tsis txawj hais tais. Ua li os tais, tias ob peb hnub no tsis muaj sij hawm mus ua si mus ua movie lawm thiab, hnub no los twb yog tias ib ob niam txiv tub npaj npaj siab yaum yaum txiv laug Mej thiab dlaab laug Neej Zoo thiab nyob Nkauj Sua tus thiab es puj laug thiab txiv laug Txuj tus twb suav qhov dlawg tuaj moog ua si pim roob moog ci qaib noj ib hnub lom zem. Zoo siab os tais. Tsam yog tseeb no yuav hluas zag ib lub niam pleev tas tuav no ces hais tab koj yuav cov phooj ywg ncaj yuav hom kws ib lub 105 no. Cov koj muaj dab sai dab sai, yuav npaum no 305 os. Muaj mam na me na. Puas laus, nav civ qhov dlaus no cas npliag saw no cia phim hab sub tes hos. Tsam tsis paub xaws, hais tuaj qhov yus tsis paub txiav ne puas laus ne. Paub theej mog, kuv txeev xaws kuv puas paub tus xaws tab yam laib lub nyias saib. Ntshe qhov txiav txiav xwb. Tej hnub ib tug tom niam hluas lawm, koj tsis tau paub xaws ces ib tug koj kuj nqa tiab tau. Cov ko xaws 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 los, xaws los. Ib tug tau txiv koj yuav tsis muaj dlej li os. Yog, yog. Txawv zoo li no lawm, zoo nkauj tshaj li os. Hnub no kuv hnav tiv khaub ncaws no kuv keej tshaj li lawm. Loj loj yog. Cas zoo kawg li hab. Koj muab xov taag mas, koj muab xov ces cov koj muab dib xwb, koj muab xov taag mas, puab kom mas koj tsis muaj mam kuj. Yog, muab kob rau mej peeb li. Hais hais muaj rau yus no no. Keej taag kev no yus twb tsis los tuav na. Saib na, cov yawm tom no ces tab tom ci nqaij na. Muab rau ko tod no kom ci lawv nyog nram no tuaj los ntawd.